Tæ sdang kani ka live. Okay. Tæ. Kong i ngooh ya u Blai Kynrad wa da pynyoo ya nga kani ka luti ka lad. Khamtam ya phi ki paidbah wa da support ya nga nadong chadong nadooh sdang ya kani ka YouTube channel yong nga. Kong i khublei ya phi ki subscribe yong nga. Hello, hi. Hi, paralok. Hello, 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 hello. Map ma paralok wa mem yoh de i pynmih video. Toh wa ym hoi de ka phone nong, kani ka phone o toh yong paralok o, mem phone de o. Piah screen nga dooh ne ka phone o, dem tæ mem yoh de o upload video, mem yoh de o leh video. Tæ kani ka live wa u e khublei ya phi waroh ki paralok wa da kyrchan ya nga. Nadooh dang sdang wa tæ ka live slow bha network o. Tæ phær hi. Hi waroh ki. Kamwa da em heini. Tæ slem bha em de yoh leh video nong, dem tæ ki paralok leh chem bha de ki ya ka channel o, dem tæ ym pu tip ha ki pait ka live yong nga. Tæ phær hi ya phi kiwa da pait wa da chem leh, khublei wa da pait phi kani ka live yong nga. Sñiaw phi nong, wa kalam o. Tæ lam sñiaw phi leh comment de comment mo, comment two, three. Comment yow pynchna ka. Apa na? Ti wan i wan o phone nga ta, dang leh live o mem yoh o rap tæ. Ni o phone nga yoh kini ka live tæ ham sñiaw phær mo mem yoh o rap. WhatsApp kontak. Apa ya mo guys? Sñiaw phær o pynkhih re ka live o. Sorry. Tæ em mo heini mo paralok pynyoo ya phi. Em mo kamra yong nga hi studio. Oh shit. Ai, leh em tæ sa, ym hoi thaw comment.